Rimchaksoa na·simang sakantiko ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de ian ga·sugipa, mingsinggipa aro an·chingni knae ra·na nangchongmotgipa video-ko anga da·alde na·simangna ra·baenga. Na·simang video-ni clips-rangko nienba knae ra·na gita aro ma·sina gita man·gen. Da·o an·chingna, an·ching a·songko jatko dilenggipa uan MP Agatha Sangma. Ua namnambee an·chingna mairongpile namgipa kattarangko agananggen. An·ching da·alo sulsul nienbani ma·sie ra·angskana. Da·o joljol video-ko niangskana. Maina chinga mijang mamang MP scheme-ko bang·a bang·gija man·baha. Na·simang sakantian ma·sia ia bilsi 5-ni gisepo MP scheme-ko chinga chu·gimik man·jaha. Bilsi 2-nide uan COVID-ni a·sel scheme-rang bon ong·e donga. Aro India gimikni MP-rangni scheme-ko COVID-na jakkalaha. Uni gimin COVID-ni ja·manba dingtang dingtang obostarangni a·sel MP scheme-rang sokbaningja. Da·ode MP scheme-ni niamba bilongen dingtangaha. Skangde chinga lekkako seemangmange DC office-chi watatna nangachim aro block-oni na·song ua lekkako ba tangkarangko okna man·achim. Da·ode angni office-oni ba MP-ni office-onisa chinga lekkarangko internet-o upload ka·na nangenga. Uni gimin chingni staff-ba ia gital kamko ka·kujani gimin on·titi somai nangaha. Indiba ka·sin ka·sin chinga uarangkoba chu·sokatna gita man·enga. Uni gimin da·ode bang·a bang·gija MP scheme-ko dingtang dingtang biaprango tikatna gita ia changde chinga jotton ka·e niaha aro man·aba man·aha. Uni gimin anga da·o scheme-rangde bang·jaha. Indiba angni man·a gita na·simangni ia rostrumna anga an·tang re·bae nikmanahani gimin, anga na·simangni ia field-ona lak 5-ko angni MP scheme-oni on·atgen. Haida gimikkode angaba apsan somoi on·na man·janaba donga. Uni gimin field improvement-ko anga ambino niatskagen. Indiba ia chang na·simangni rostrumko nangmitbata ine anga chanchienga. Uni gimin anga rostrumna on·atchenggen. Da·sio an·chingni MLA gitcham Pa Abdul Saleh aganengachim, jensalo MP election matchotgen aro result ong·gen, badia constituency-o bang·bate vote-ko man·gen, ua area-na an·chingni ka·sabegipa Chief Minister bini CM fund-oni 1 crore-ni scheme-ko chame ua area-na concentrate ka·e on·gen ine bia aganengachim. Uni gimin angaba an·chingni CM-ko mitelna sika. Maina crore 1-de adita dal·begipa amount ong·a. Da·al anga MP ong·emingna crore 5-ko an·chingni Garo Hills gimikna man·enga. Aro ia crore 5-ko anga 24 MLA-rangni area-o on·na gita nangenga. Da·al an·ching Rajamala area-o MLA dongpaja. MLA donga ong·ode haida MLA-ni crore 2 adha tangkade kali Rajamala mamangna jakkalna man·achim. Indiba da·alo an·chingni party-ni MLA ong·jani gimin na·simangna ia bakkoba on·na man·gen ine angade agana man·paja, maina gipin party-ni MLA-sa ong·a. Angni MP scheme-oni anga man·a dipet je area-rango chinga MLA-rang dongja, uarango on·na angaba jotton ka·enga. Da·o gita Dhading, da·o gita Rajamala, Gambegre, angni man·a dipet angaban MP scheme-ko ia area-rango on·atenga, maina da·ode MLA dongjae chinga an·chingni manderangni kamko chu·sokatna gita, darangoba pangchakna gita man·jaenga. Uni gimin, mijao mamang Rajamala area-naba angni MLA scheme-oni lak 40 batpile focus ka·eming anga on·ataha. Indiba da·o ia election-ni ja·man Nokgipani ka·sachi chia ong·ode, aro je constituency-an bang·bate vote-ko on·gen, uno an·chingni CM aganenga, ua area-na bini CM fund-ni gita biaban bang·bat kal·e scheme-rangko on·atskagenna, mitelpilani gita. Na·simangko mitelna, na·simangni ka·sae dakchakanina, na·simangni ka·sae gisik nange vote ka·anina, an·chingni CM ua crore 1 tangkako ia area-o focus ka·gen ine aganaha.